Cäkɛ bia buɔ̱mdiɛn ëëdan ëë la wa pɛy ni naath kɔn täämɛ ca pɛy ni kɛ yɛ a pɛy. Ci buɔ̱mdiɛn ëëdan ëë la wa pɛy ni naath ɛ kɛn. Ca nyal jiɛ ba pɛy cɛ diɛn ba bɛ kuɛn kä kɛ bi gaat tin bɛ dap bɛ wa̱a̱ riɛmdiɛn. Täämɛ ca pɛy ni yɛ. Ci nɛy ti ŋuan ci ɣä wa̱a̱ kuany te ni nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ca tha̱a̱ŋkun pɛy kɛ kuän. Ca tha̱a̱ŋkun pɛy ni kɛ jɛn puɔ̱ny köör pa̱ny nɛy tëë ca rɔ bar dɔɔr kɛ ko̱r. Nɛy ɛ tɔ cikɛ bi wä luny wi̱c ɛ la thil limnä. Ci buɔ̱m wec nuäärä cɛ thuɔ̱ɔ̱ rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn. Ci thil kä duɔ̱ɔ̱r ëë kual a lua̱ŋ kɛ kɛ rul ɛ nuäärä. Cɛ wec ɛ thil. Nuäärä mëëdan mä yiëë thiŋ wa ba nyiekkiɛn thop gaatkiɛn lɔɔrä. Liɛŋɛ kän mä di̱i̱t ɛmɔ, wädɛ di̱i̱t ɛmɔ. Cɛ wee nuäärä mëëdan mä yiëë thil ŋɔa mi ŋɔakiɛn thuɔ̱k. Ɛn ɣöö bi ŋɔa la bäk kä bikɛ thil cɛ wee cɛ pay tuɔɔk ɛn diöör riŋä mɛ tia̱th thi̱n ɛ mɛ ben naath ni ɛn jɔw mi ni. Cɛ ŋä jiök ruɔ̱n nyɔc ëë kuɛn kɛn ɛmuɔɔr ëë kun. Ca ɣɔ te nyɔc mɛ yi te thi̱n kɛ run ti cuɔp kɛ bädäk. Te naath rɛy pi̱i̱nä. Ruɔ̱n ɛmɔ in a ciɛŋ ni wäth rɛy dep na ɣɛ guanä. Cuɔ nyier cuɔ kɛ jak kä thöp kɛ kɛ. Lɔɔrä ɛn dhɔman ɛn ɛmɔ. A go̱o̱r ni ram mi ŋa̱ckɛ ɣöö luäŋ a yiɛth gɔɔnɛ piny ba moc nyal. Kɛ ɣöö ci nyieekiɛn cikɛ bi wä raar. Cɛ wee täämɛ mëë ci ɣɔw rɔɔdɛ ben wɛl ɛ ci naath ben, ci naath ben ɛ business ni ɛn tätdi. Ca bɛ go̱r ram ti tëëdɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ yaŋ ni ɛ jur tin kɔ̱kiɛn in kɔn thöpnɛ kɛ nyier. Mëëdan nuäärä la thiec kɛ rɔ̱diɛn. Ni ram mi guɛy kɛ bä yɛ te ciaŋ mi dual cuɔyɛ. La lo̱k kɛ jɛ bä ɣän ɣöö ba moc nyal ɛ nɛy tin gui̱th gui̱th ɣöö nɛy tin gui̱th kuɛn kuɛn gaatkiɛn rɔ̱diɛn ɣöö nɛy tin dual dual bi gaatkiɛn ba rɔ kuɛn. Cɛ wä gueth nuäärä bɛ yo̱o̱ thuɔ̱ɔ̱ŋ wanɔ täämɛ kä gueth nuäärä cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ te ti pa̱nyɛ. Mɛ kuanɛ lɛ wëë ɛ te ti pa̱nyɛ. Ɛ wee ci guethdan cɛ thuɔ̱ɔ̱. Kɛ gaat ti ca bä dap tin tätdi ci ka gaat. Ti ca bä dap kɛ nyier ti gööl ti ci tɔ̱ gaat nyier nuäärä yɛ kɛ nɛy tin kɔn la wëë ɣän ɛ ɣal nuäär kä gua̱a̱rɛ nuäär. Täämɛ bi gua̱thä mɛ yaw bä cop thi̱nɛ bi raan jiäk gua̱nɛ nuäär. Manɛ nyɛ jur dɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ dee raan nyɛ tɛtɛ. Dɔ̱ŋ dee raan nya dha̱a̱ndinä. Dee raan nya nyam nyamnä. Ci ciaŋ cɛ rɔɔdɛ cu gɛr. Ruac wur nɔmɔ mëëdan ka̱n ɛ kɔc liŋ cɛ bɛ liŋ ɛn täämɛ. Mɛ i̱ wec nuäärä mɛ wëë ni jɛn. Min jiöönä yɛn ɣöö banɛ muɔ̱ŋ ɛ mäth ɣän thilɛ topic mä jɛ rial kä ruac ɛ kɛ cäär ni kɛ tin kɔn in ci tuɔɔk kä göörä ɣöö dee lät lät kɔn in ta̱rä rɛy nath ɛn täädi. Lac ni kɔn mɛ ta̱nɛ thi̱n ɛn te ti pa̱nyɛ ni cäŋ i̱ tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ Gambɛlɛ ca rɔ̱diɛn rep. Kä ti rep kɛ rɔ̱diɛn ciɛ kɔn nuäärä kɛn ji̱ tɛ̈ran kɛnɛ kɛɛl kɛ kɔn ɛ wanɔ täädi liɛŋkɛ tin lanɛ. Pan cɛ wä raar ruacɛ kɛ yɛ kɛ ɣöö gaarä tiɛɛrɛ thuk duɔ̱p ni ma kɛɛm gua̱thni tin kɔn ɣöö nɛ kɔn diaal kɛ na wanɔ. Cu wä nɛn ŋä raar lanydä bä mëë wee guɛc jɛ cuɔyɛ jiɛt tɛn nɛy ti guul. Kumä ca yaŋ ɣä ya raan ya nɛn ɛ bil ɛ ruacɛ kɛ thokdan biɛn jur diaal bi ɛ ben thi̱n ba yɛ bä ciɛr ba ciɛr gurupnä kiɛn ba wä te nɛn nɛy ti ŋa̱c kɛ thok nuäärä. Ci dee wä lam ci technology jɛ tuɔɔk tɛkɛ nɛy ti ya telephone kiɛn ca lacnä kiɛn ca kä wɛl gua̱thni ta̱a̱ thi̱n ti moc yɛ thok latdi bɛ moc translate kɛ thok nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ɛ moc translate kɛ thok jalabnä mɛ ti wi̱i̱ Arab yɛ mɛ ta̱a̱ kä Arab wälɛ. Mɛ ti wi̱i̱ English ni bɛ moc translate kɛ thok English ni. Kul gua̱a̱th ɛ tekɛ lac kɛl kɛ kɔn ɔ bɛ thokdu bɛ wä lat kɛ jɛn thok dee dhɔaar ɔ ŋɔ liɛŋ kɛ jɛ thi̱n ɛ kɛn nɛy tɔ̱ te ŋuan ɛ tɔ̱. Cuɔ wä gueelɛ lac ni kɔn bä wee gueelɛ lac bä jiɛ tɛ ciöt ti gööl ti nɛɛni thi̱n. Ti tɔ̱ ciöt kä ti la teŋä nɛ wän. Thuɔ̱ɔ̱ni ni kɔn kɛ ruac kɛ nɛ kɔn yakä näk kiɛn ma kɛ mëë la̱rä yɛ ni ɣöö ba na näk thi̱n wɛ̈ɛ̈ thi̱n. Mi luni ɣöö nɛ ruac nɛ mɛn te ti pa̱nyɛ na kɔn ni rɔ̱k kɛ ruac gua̱l kɔ näk ni yɛ kɛ ɣöö kɛ nɛy tin kɔn in bi ben. Yɛn nɛy tin kɔk lɛ ruac kɛ yɛ kɛ thokdun kɛ ɣöö bi ciökun pɛl. Bia yɛ ignore. Bi nɛy tin ku la ji̱ tɛ̈ran kɛ kɛn in bi kulɛ wä riŋ ba wä näk ni kɔn ni nan in canɛ la̱t. Kua kɔn in la̱r yɛ kɛ ɣöö bia yɛ gaŋ rɔ̱dun. Bi nɛy ni ji̱ tɛ̈r ba kulɛ wä leny ni yɛ kɛn kɛ ɣöö ba kulɛ wä näk ni yɛ. Te wen ruac thi̱n kɛn cio̱w ni diaal te kɔn te la ruac ni ciaŋ ni kɛ wut ca cɔl a the gɔɔk ni kɛ mat mään nuäärä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ni dhɔl diaal ni kɔn ruac bɛ wee gueelɛ lac nɛɛkiɛn bä kɛ jiɛt tekɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ruac thi̱n ti ca kä ciɛɛr ɛ kɛn ti ca rɔ mat rɛydiɛn. Cä ram la jiöl wä nɛ bä kɛl ɛ ciaŋ bi nɛ kɛ jiɛ yɛ wä nä 12, nä kɛ nɛy da̱ŋ, nä kɛ nɛy ti 30 kɛ wä nä kɛ 40. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ nɛ kɔn. Kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba thokdan ba kulɛ naŋ raar, ba kulɛ wä moc ni kɔn pɛlɛŋ. Ɛn ɛmɛ kuec jɛ cɛ tuɔɔk wä te ti pa̱nyɛ kä ni̱n ko̱r ti̱ti̱ nɛ kuanɛ la̱ny ni kɔn la nɛn ɛ ca rɔ̱diɛn rëpɛ. Bi ku ŋa̱cni ɣöö ɛn in ruac ɛ duun ɣöö kɛn i̱ tin kɔn liɛŋ kɛ jɛ kɛn ni kɛ kɛn nɛɛkä. Ci nɛɛku ku te thi̱n, thil i̱ raan thi̱n. Nɛy tɔ nɛɛni tekɛ lanydu tɔkɛ kɛn ji̱ tɛ̈r. Cɛ la riɛk mi bɛy, mi bɛy kɛ bɛy mi thilɛ wanɔn täämɛ. Yɛ ɣän mëë nɛ kɔn ɛn wee cuɔyɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ la riɛk ɛn ɣöö ruacnɛ kɛ lacnɛ jiöönɛ nɛ kɔn rial rɔ̱kä kɛ ca bi wä läth lät. Cɛ bɛy, bɛy yɛ kɛ bɛy mi di̱i̱t. Duundɛ ɣöö ci mɔɔn nɔm in go̱o̱rä ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛr kɛɛl kɛ thiaŋ ɣɔaa kä Katum yɛn nɛ kɔn ɛ Nuäärä. Mëëdan ɛ go̱o̱rkɛ mundan, go̱o̱rkɛ yɛ kɛ ciaŋ jiääk, ciaŋ ɛ kɔn ɛ jiäk. Wur mi yual ɛ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱nyɛ ni kac dɔɔr ëë tɛt dɔɔr. Ciɛŋɛ ni ŋuɛ̈tnɛ jiäk, cäŋ wec mi yɛ jiäk tɛɛk ɛ nyier, ba käp ni ŋuɛ̈tnɛ, ba ɣä naŋ ɣa̱c ba luɔ̱ɔ̱mkiɛn ba̱ny piny, ŋuɛ̈tnɛ tɔ bi lɔcdiɛn bɛ jiääk, bikɛ kac dɔɔr. Ba kumɛ jɔɔny ɛ kɛn, ba kumɛ dhi̱i̱t. Ɛn Anyanya One mëë bɛ rɛy dhɔaaran mëëdan cuɛ kɔc bɛ näk ni thäk caap ni jiäk ni ɛn thäk mi rial in gɔaa in ci cuuth ku dhuɔɔr kɛ lɛ nɔ̱ɔ̱k. Ɛ käp bɛ näk. Bi kac dɔɔr bi jiɛɛn bi wee bä rɔɔdɛ go̱r mac. Yɛ ben kɔn ɛ mɛny mɛny wä mäni mëë ci nɛ kɔn ci ɛ ŋuan kɛ gurup nä. Nɛy ti ŋuan mëë kac kɛ raar mëëdan la wäk raan kɛ ɣöö bä rɔɔdɛ go̱r mac wä bä bɛ gaŋ ɣɔɔkä. Mëë cɛ bä dɛk, cɛ bä thil lɔ̱ɔ̱k ti gaŋ kɛ kɛ mac lɛ̈ɛ̈l kɛ di ɛ jɛn kumɛ ɛn ɔ go̱o̱rkɛ ɛn wec kä jalap. Yɛ bä wee tet wä thil ram nyɔɔr rɔɔdɛ kuc. Wä wi̱c jɛn car kɛ jɛn a rɔk lä tëë ka̱p kɛ naath ɛ kɛn. Wä kua̱r ciëën ɛ yuɔr kɛ raar ɛn wä ba na käp. Na käp wee talimat na wä ruacni thun ɛ duël ɛ bia ɛn walɛ ba wee nɛmɛ wee kä cie nya pilan, nɛmɛ wee kä cie nya ŋa, wä gat thol. Ɛn ɛ yualɛ kuël jiɛ kap kɛ yɛ tet. Ɛn ɛ ya cɔl ɛ Makatel kap kɛ jɛ tet. Ca ti ŋuan ca kä käp kɛ tet rɛy dhɔaaran mëëdan kɛ ɣöö ba kumɛ ba kulɛ luɔc thi̱n mëë ci dee kuɛ̈ɛ̈k. Ɣɔw mi yɛ buɔ̱m mi yɛ thil duɔ̱ɔ̱r bi kumɛ bɛ wi̱c ɛmɔ cäk kɛ luk kɛ min bɛ lɛl min bɛ dhi̱i̱n ɛ dee. Ɛ naath bɛ kä käp. Cuɛ ben kɔn kɛ ben ŋɛ gua̱th tɔ diaal ɔmɛ yɛ bä cuɔ̱ŋ yi ko̱r bɛ leeth ci naath rɔ bar. Bi general tin ka̱p kɛ naath ɔ kɛn ba wi̱c jɛn car ba go̱r ɛ ɣöö ba dee käp kɛ talimat. Ŋa̱ckɛ gɔɔydɛ kɛn go̱o̱r nɛy tëë ci Kuoth kɛ moc ruic. La moc ɛ kä car mi gɔaa, moc ɛ kä ŋi̱th mi thil im, ci Kuoth kɛ moc kɛ rɔ thɛɛl ti ba luäŋ ni duɔ̱ɔ̱r kɛ län ɛ kɛn. Wee bɛ tuɔɔk ɛ wur mi yual dɔr man jur yɛn ci käny gat ɛ kɛ luɔp ti mëë ta̱a̱ thi̱n mëë yiëë ɣɔw ku wee piet gaŋ nɛy rɔ dhɔriɛn. Ɛ riɛɛr ɛnɔ bän ti ɣöö mɛ mac naar ɛ kärɔ̱ ŋu cië ŋu wä cië ŋu. Yuɛ kac rɛydiɛn yuɛ käp ni ɛn gat ji̱ käny pa̱nyɛ ni yual ɛ jam muth yuɛ käp ni ɛn ɛ ji̱ käny. Ku te ciek ku te kɛ liɛth ni ɣän ɛ kɛn diɛɛn ni diaal yuɛ käp ni diaal ɛ puɔt. Yuɛ moc thalaw yuɛ moc mä yuɛ gaŋ ni ji̱ käny. Cu ji̱ käny cuɔ̱ŋ ɔ tit. Cu dhal mi wanyɛ. Täämɛ mëë da̱a̱n nuäärä mëë la täŋ rɛy dhɔaariɛn la kɔatkɛ ko̱r ɛ kɛn ko̱r mä yɛ tuɔɔk ca li̱c ni jɛ kɛn yɛmɛ wä tha̱a̱ŋkiɛn muaak yiëërä kä Libya. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ ya yɛn raŋ ni wec ɛ wanɔ kiɛn Thudan i̱ ben ɛ mam mam ba bä nɛn ni yɛ jäl ɛ thilɛ warɛgak ba yuɔth luaak. I̱ nɛy ti cuɔp kä alaf kɛn a thiec jiɛn raŋ ni wec kä Thudan ɛ wanɛ teti. Ko̱r mɛ ya liŋ ɛ nuäärä ɣöö yi ko̱r tuɔɔk dhɔr la jiɛc kɛ kiɛn Katumɛ mëëdan bikɛ jiɛn kɛn diaal bi dhal ni ŋuɛ̈t ba ko̱r ba ko̱r ɣä kɛn. A diöör in wɛ̈ɛ̈n ni kɛn a liɛɛth ni kɛ kɔ̱a̱cni. Kɛ biɛt nyäŋni kɛ kuɔ̱r in jɔw mɔ mi yiëë ya ben Katum. Bä Katum ɣöö dhɔriɛn ya ba̱ny piny jɛ kɔ̱a̱c thilɛ mi te thi̱n mi wa yɔ ŋa̱c yɔw te ko̱r bikɛ jiɛɛn kɛn diaal. Bikɛ kɔt bikɛ wänɛ dhɔriɛn whether ku nyiec ni kɛn kärɔ̱. Whether ku nyiec ni kɛn kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Bikɛ loc ɔw mɛ a liŋ te rɛ cieŋ ɛ te ko̱r bikɛ jiɛɛn kɛn diaal bikɛ loc rɛ cieŋ dhɔriɛn. Ba dhɔriɛn ɔ moc amɛnu. Moc ko̱r dhɔriɛn wä thuɔ̱k. Ɔ bikɛ yo̱o̱ luny jɔw kä wakä yo̱o̱ mam ɛ puɔ̱r. Ciɛ mɛ ko̱r mi tuɔɔk ɛ mäc. Ba yio̱w tɛɛr ɔ pen ɛmɔ cop ɛn ruël bi puɔ̱r ben bi nɛy diaal wä puur ba yɛ la̱t ni ciëŋkiɛn ci ɣä lɛ jiɛɛn. Täämɛ thil nuäärä bar kɛ rɔ̱diɛn kɛ ko̱r yɛ wec nuäärä yɛ wee puth täämɛ kɛ ŋuɛ̈tni diaal ca rɔ bar kä kɛm ni kɛn ɛ nyuur thi̱n baaŋ thilɛ mɛ la̱r kɛ, thilɛ mɛ la̱r kɛ kɛn. Mi wä ko̱r ku ben bi ku wëë ni kɔn kɛ jäl kɛ kɛ terkiɛn. Ci nɛy diaal ti ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö kɛn ta̱n tekɛ kɛ enemy mi cɔal i̱ nuäär mi lo̱k göök. A ter yɛn ŋoc ti muɔth muɔth kɛn diaal. Nɛn a tɛ̈t diaal i̱ a biɛt ti tekɛ mäc rɛy dhɔaar yɛn wanɔ. Kɛn ja̱a̱ŋ a Padaŋ a tɔ̱ tekɛ mäc rɛy dhɔaar yɛn wanɔ. Kɛ nɛy ti cɔal i̱ bär ti kual lɛ dhɔl ti bär kui̱kɛ ciɛ nɛy ti dee na lär kɛ duɔ̱ɔ̱r mëë pua̱r kɛ kɛn a wal. Ca rɔ̱ wä go̱r ti muɔth muɔth kul raandiɛn ɔ ŋa̱c kɛn ɣöö te gueth mɛ tekɛ mi dee na moc mi muɔth thi̱n ɔ ciɛ wä thi̱n kɛn diaal kɛn a nyuur thi̱n. Gat kɔn a jäl kɛn a thap thap rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ ni. Ciɛ kɛ wanɛ mi te nɛy ti a moc ciötdä kɛn ti bäk ni kä piny in do̱r ta̱a̱ te jäl. Dädiɛn tɔ̱ŋ ɛn kɛn ti cop thiaŋ te wanɛ ŋa piny ɛ kɛn kä UNMISS. Mɛn la̱rä yɛ yɛmɛ ti̱emɛ jɛ yɛmɛ täämɛ. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti jɛ bi wä lɔcdiɛn ɣöö nɛ la̱t ɛmɛ gaŋ ni wec nuäärä. Cärɛ mä te mi di̱i̱t mi göör ni jɛ kɛ lo̱o̱k ni ɣöö banɛ la wee nɛn ciaŋ. Ciɛ kɛ ŋuɛ̈ni diaal in kɔn te rɛy Gambɛl nɛɛnɛ kɛ wee ni kɛn palnɛ palnɛ ci jäp ci ŋuŋ ben. Kuoth kärɛ la jiɔc kɔrɛ nyieny mɛ ci gua̱n tɛɛr ɔ ben kä ji̱ jɛn nyieny nɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ pal ji̱n kɛ ɣöö bi ko̱r ɛ luäŋ. Ɛ ci pal ji̱n kɛ ɣöö biɛ woc ti ru kul can buɔ̱ɔ̱r kuec lɛ ben nä nyuurä. Kuoth cɛ wee lua̱a̱r rɔ ga̱a̱ŋ ci tetdu dee ka̱n mi di̱t waŋdu tɔ̱. Ko̱r ɛmɔ mëë lua̱ŋ jɛ gaat Ithɛrɛl kä gua̱th tëë ca̱ŋ kä jiäk ɛ kɛn duɔl Arab tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn mänä gäthi̱th ni ɛ adɛr ɛ kiɛn ɛ bä ciaar ɛ kiɛn diaal tekɛ ko̱r wä kɛ la nyä kɛɛl kɛ nɛy tɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn kɛ ŋuɛ̈n ɛ ko̱r kɛɛl. Ko̱r mi jiääk mi bikɛ lɛ yiëëth kɛ nɛy ti te mäc kä jiöl kä kɛ thiëëpni kä bakɛ nɛy tɔ bakɛ dääk kɛn. Bakɛ mäckiɛn dhil ɛ ɣar ɛ bɛ ŋɔ̱a̱n bɛ te nɛ mäc ti nak kɛn naath ɛn ko̱r ɛ tëë tekɛ kɛ ɛn dääk dɔaar ɛn wanɔ. Ca rɔ thuk rɛy dɔaar kä mɛ yual ɛ Palestine. Ko̱r ti̱ti̱ mi yɔ cop kä kɔn kä South Sudan täämɛ. Canɛ bi jiön i̱ gat inɛnɛ cuɔ̱ŋ ɛ ko̱ ca lo̱o̱k kɛn ɛ ko̱r ni kualɛ ba rɔ̱diɛn ci nuääri cikɛ dual. Nuääri cikɛ dual for good ko̱ ni bar ɣän rɔ̱diɛn te ti pa̱ny ɛ wä te ni wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn wä tha̱a̱ŋkiɛn muaak ni yiërä. Ɛ jɛn dualiɛn ca rɔ bar rɛy wec. Kɛ ɣöö kɔn ni canɛ bi wee ni ciaŋ thia̱a̱n ni ɣöö kɔn leader ɛ kiɛn banɛ garaar ɛ ka̱m raar kɛ tɔ̱ nhɔakä giëëdan ɛ thia̱a̱n ni ɣöö kä wee ŋui̱. Ɣän kua kɔn yonä ba kɔn yonä kɛ nyuur tɔ kɔ̱kiɛn te rɛydan tɔ. Mi ta̱nɛ lua̱ŋ mi den ɛ go̱o̱rä kä mäc thia̱a̱n ni ɣöö den ɛ käp talɛ ma den ter yɛn moc mäc ci bil ŋuan ɣöö bakɛ bɛ nä lɔrä mɛ bi kula wee ni kɔn rɛydiɛn ni ciaŋ ciɛ mi ta̱nɛ wi̱i̱ kä mɛn te di. Malɛ mi di̱i̱t Taban Biɛl Macar. Naath mi cia kä nɛn cikɛ thiec ca̱p yɛn nɛy ni ti a wi̱i̱diɛn bia kä go̱o̱r mi bi tëë kä kɛ ca̱p. Ca̱p ɛ nɛn ɛmɛ cakɔ la̱t kɔn gat kä tuɔ̱m täämɛ yɛn duŋ mi bäk ji̱ kä tuɔ̱m cakɔ dee wëë ɛlɔ̱ŋ ɛn Thudan mi luc rɔɔdɛ kɔ. Dee kɔ wä raar täämɛ dee kɔ nɛn dee kɔ com nɛ kiɛn Jinub. Ku gaat kɔ mëë terkiɛn ji̱ kɛ tääm mëë ti gaŋ kɛn rɔ̱diɛn. Cakɔ luäk kɛn bä. Githith ɛ nɛnɛ pal kɛɛl kɛ kɔ cäŋ ɛ wee aŋ gaat kɔn te terkiɛn kɛ mäc. Wec mɛ yɛ te riɛk canɛ bi lɛ gaŋ ni gaat ni banɛ kɛ la̱th nyuuri cuɔ̱ŋ ɛ ba yɛ wänä. Kä ba kä ben ni puc mi wä a duuk wä ben. Thia̱a̱n ni ɣöö mi tɛ gua̱a̱m ɛ tɛ mi moth mi wa wee a kɛn banɛ kɛ jiök wɛɛth thi̱n bi ɛ wä thi̱n. Ba rɔ wä nööm mäc ti ba bä gaŋ ni rɔ̱diɛn. Cäŋ ni ɛ gua̱n tɛɛr mä yɛn kɔn moc ɣa̱ la̱w cɛ wee na bä kä banɛ gaat kɔn jakä wäkä kä jɛ. Ku ca kɔn bi kui̱ kɛn bi ɛ wä te yakä thap thap lɛɛr ɛ ŋuan ɛmɔ mi wa mäc wä jiɛ. Ba wi̱c jiɛ riet kɔn ba kɔn bɛ luäk kɛn guäth ta̱nɛ thi̱n. Kä gat diaal liakä pa̱r rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛn a wanɛ go̱o̱l a nyin ŋuan cɛ ŋɔ̱a̱ŋ yɛ tha̱a̱ŋkiɛn yäär la̱t kɛn a gua̱c kɛn. Ɛ ba bi na kulɛ kic la̱t kɛn ti ba dööl. Wec ca gaŋ kɛ to̱k gaŋ kɛ jɛ kɛ ko̱r mi kiri nyin ku loc ni lual ba i̱ ya̱a̱ gaat wut ti ya̱r rial kä ti tɛɛr kɛ ni ko̱r kɛn. Yɛ kɛ ca̱p tin kɔn la̱t kɛ dhɔl kɔn yɛ kɛ ni dhɔl kɔ̱kiɛn ka̱k nɛ mɛ ni ŋuan kɛ ɣä TikTok kɛ ŋuan ŋuan kɛ dhɔl kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö yikɛ thil luɔt ci gat di ba la̱t ti dööl kɛ. Kä ŋot riɛk wandiɛn kɛ jɛ riɛk ɛ ni te nhiamdan. Ci wëëkdan cɛ wä mɛ thil. Gat diaal ëë te gäk ɛ dee ɛn wanɛ mɛ ta̱kä Katumɛ ɛ yɛ la̱r thuɔ̱k cɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ nyuur baŋ kɛ ɣöö thilɛ mɛ dee mɛ gaŋ ni kɛ. Duth ni gat mi te mi di̱i̱t wä kɛn gat lɔc nhial tin ci lɛ lɛl min thil mi go̱o̱rä kä tɔ diaal tɔ mi ŋa̱c ɛ ɣöö thil bɛ wä luäŋ. Ci gat diaal ëë kɔn dee ŋa̱c ɛ ɣöö dee gat rɔɔdɛ luäŋ bɛ rɔɔdɛ luäŋ ga̱ŋ bɛ jiök wërɛ. Wä moc rɔm bi gaŋ rɔ. Te mi yaŋ bäk riɛk kä Thudan yɛ dee wëë. Derɛ ŋä jiɛn walɛ kä rum wa iliŋ kɛn dhɔl dee kɛ ben. Dee ŋä bɛ guil kɛn gua̱a̱th ɛ ta̱th inɔ. Mɔ ca lät kä ŋä mɔ dee nyɔk lät kiɛ nɛy tɔ. Te ni kɔn ɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ ɛ kɛ. Anɛ kɛ naŋ wanɔ. Anɛ kɛ naŋ wanɔ. Canɛ kɛ läär mi ba wä gaak ni rɔ̱diɛn kɛ gua̱n tɛ̈r. Bɛ kɔn naŋ nikä. Mɛ länɛ mɛ ɛ duundiɛn ɛ duun gan kɔn. Mɛ canɛ läär kɛ ɛn ɣöö ɛ duundun. Ba kulɛ wä lät kɛ ŋa̱a̱n ɛ gölä. Kɔn gua̱n nɛ kiɛn tɛ mi di̱i̱t ma kɔn mɛ ci duɔth wä banɛ nyɔk ɛ länä kɛ ni̱n da̱a̱n di tɛ ram dɔ̱ŋ kɛl ɛ gaatkɛ. Banɛ kɛ nam kä banɛ kɛ la̱t tëë ba gaŋ ni rɔ̱diɛn canɛ bi gaŋ ni kɛ. Ɣän mäni ɛ cieŋ nuäärä. Ni ɛ cieŋ nuäärä kä bän ti wä thilɛ gat ma cäŋ kä ɣän te ri pany. Gat dee mi la te ri̱i̱t ri̱i̱t ɣän naath wanɛ mi ɛ cop cäŋ. Cän ɛn dhal kɛ jɛ gua̱r yɛ kui̱ kɛ dee. Kuɛ kui̱ kɛ bolith bi tetɛ te mac mi wee wä te mi jiök kɔk ciɛ pu bɛ kɛ luäk. Naath ci bi la wee ni kɔn run kä run. Mi lun ɣöö ci buɔ̱mdan cɛ thuɔ̱k. Ku mi gaat kɔn ti pal ɣän ni cieŋ ba̱r ɣän rɔ̱diɛn kä rɛ̈ɛ̈nä wet ja̱l kɛnɛ yic kɔr ɣän nath wa li̱em ni naath ɔ kɛn ci buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱ri thuɔ̱k. Ci lulan cɛ bi mɛ thil. Gua̱a̱ni ɣöö yɛn naath mi te mi ruaŋ yɛn i̱ ciaŋ bia ɛ akin bia ilɛ ka̱n bia mi bia luäk rɔ̱dun bia ciɛ kɛ tëë la la̱r kɛ nɛ kɔn mɛ ya nɛn ɛn ɣöö wec i̱ cɛ cuɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱k wä naath thi̱n. Ba käth kuany. Ciɛ kɛ gaat diaal in nɛɛn ɛ te ri pa̱nyɛ tɔ̱ te thuun ɛ duɔ̱p ni tɔ̱. Ca mäc dueec kɛn diaal kɛ gaat tëë ca wec gaŋ tëë la te kɛl kɛ ɣa̱c ɣöö. Nɛy tëë ya marɛ ɣa̱c ji̱ thilɛ gat mi yin ɛ ka̱a̱c kɛnɛ nyuurɛ kɛn diaal kä thil kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö gaŋɛ kä thi̱n ni ko̱r bikɛ jiäk kuɛ̈rɛ kɛ ni jiɛn lɛl kɛ ni tɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ nyuurɛ wanɛ kä kɛ ni jiɛn. Cu kuŋɛ mëë liŋ ruacdan manɛ jiöönɛ mɛ ba lɛl inɛ bɛ wee min ka̱p kɛ wur nan in kul te luaak te di. Ɛ däk piny inɛ diaal juɔk ri ram ɛ luaar i̱ wä gueth ram ɛ weth inɔ. Min go̱o̱rä kä yɛ kä dee gɔaa ɛn ɣöö derɛ concern kiɛ derɛ thanadu. Derɛ a ɣöö gaat kɔn mi tekɛ gua̱a̱th mi thieekä kɛ gua̱a̱th mi te mi ŋa̱c jɛ ɣöö tɔ̱ ɣöö gua̱n tɛɛr kä tɛ gua̱a̱th mi derɛ ɣöö go̱o̱r mi moth thi̱n. Pa̱lnɛ kɛ kä wäk. Jiönɛ kɛ wɛ̈ɛ̈ kä wäk wanɔ. Yɛ kɛ wur yɔl kɛ luɔk bum cɛ dee pär kɛ bum ɛn Gambɛl mi nan thiäŋ ɛ liŋ ɛ nɛy diaal ŋäcni gɔn tekɛ ŋu yiëë wä dee mɔ. Bi naath kac raar ɛ gäk kɛ dan guɛcnɛ kɛ lɛɛr ɛ ɣeel i̱ wa kɔn ku wen ɛ banɛ ku bɛ wee. Ɣöö yöö ciɛ mɛ wee naath thiaŋ. Ɣöö yöö ca naan nä nɛy ti te terkiɛn kä ɣer ruac ɛ wanɛ kɛ Khartoum ɛ tiath thi̱n yɛn nɛy diaal guɛc ɛ ɣöö. Latdä ni ŋun ëë latdä ni ɛn nɛn ci cop mëë kualɛ näk nɛ kɔn pan. Gaat canɛ kɛ bi gaŋ mi bi la wee ni kɔn kɛ lia̱a̱diɛn kuakä lɛ bä nä terkɛ terkiɛn banɛ kɛ nyuɔth gua̱a̱m mi ba rɔ̱ go̱o̱r ci bum thi̱n. Mi ca lo̱o̱k kɛn banɛ kɛ käp kɛ talɛ mat. Banɛ kɛ ŋi̱i̱c banɛ kɛ moc mäc bikɛ nyuur kɛ kɛ dan wanɔ mi wee wä te mi näk kɛ ba rɔ̱diɛn gaŋ kɛ rɔ̱diɛn. Ŋuan ni̱n ëë ku kamdun yɛn ɛ Kuoth ci näk raan kɛ tëër. Ni̱n ëë a ka̱m ji̱ Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n lo̱o̱ pɛl i̱ dual i̱ wi̱i̱ rɔ ŋaap ni kɛ bä. Mɛ wä lia̱a̱du wä ben dit li̱w. Cɛ ca bi li̱w ɛ mut dit li̱w. Cɛ ca bi li̱w ɛ jɔk dit li̱w. Dee i̱ cam ɛ thɔ̱l li̱w i̱ dee i̱ ŋu lɛl ɛ ŋu kä tin diaal nak na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ lar bi yiëëdu jiɛɛn kɛ jɛ jɛ yɛ. Lakin ci bi li̱w la pätith. Bi li̱w wä col rɔ cuɔ̱ŋ ram nɛn ji̱ ɣöö te moth ni te ru yɛ bäkä ji̱. Nɛn a duɔ̱ɔ̱r lät kɛ yɛ gek ɛ danɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Banɛ guic ci nɛ kɔn cuuc kɛn general kɔn tin liɛŋkɛ ruacdan ɛ kɛn cikɛ cuuc täämɛ kɔn nuäärä. Komi yiëë wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r a ca dee lɛl ɛnɛ lɛ yɛ lɛl kɛ ɛnɛ. Kä wal wee guɛcnɛ thɔɔl rɔɔdɛ cɛ rɔ luäŋ. Mi ya ku pal kɔn kuanɛ lɛl kɛ lëë lan bɛ rɔ thɔl. A wä guɔ̱rä kɔn guɛy kɛn kɔn lɛr ɛn ya diɛl ɛnɔ kɛn gaat kɔn te nɛn tin te kɛɛl kɛ kɛ cakɛ bi mɛ kuëë canɛ kɛn gaat diaal kuɛ kuanɛ kɛn a wä thuɔ̱c gua̱thni ti li̱w wä thi̱n ciɛ jiöök thil ram gaŋ rɔ. Wec mi ɛ te riɛk la kap ɛ ŋɔak ɛ cuɔ̱ŋ gat ji̱ wec gua̱a̱r. Ba gua̱a̱r ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ba go̱o̱r ɛ wä bi nɛy diaal bikɛ wä rikä mi wä riɛk wä thuɔ̱k. Bi na luny jɔw ba min go̱o̱r kɛ ba lär ba kulɛ bɛ lär. Thilɛ nɛy ti wäŋ mi kɛn ɛ wä nhiam ɛ lɛ kɔc ɣöö la̱t ni mɛ gɔaa mɛ bi kulɛ mi tëk ɛ naath ɛ kɛ ɣöö cäŋ kɛl. Ba yɛ tha̱a̱ dɔɔr ɛ cäŋ kɛl kɛ nɛy tɔ̱ mi wa̱a̱ rɔ guäŋ gua̱a̱th mi wä kɛ wä buum ɛ yäŋ ni ɛ nɛy kun ɛ cia la̱th duel gɔ̱r ɛmɔ gɔ̱a̱r yɛn bɛ thil luɔt. Thilɛ ba bä län ɛ jɛ kɛn kɛ ɣöö bakɛ thäc thɔrun thɔ̱ŋä. Bia thil guwɛ gɔɔydɛ ɣöö gua̱a̱th in mɔ guaŋdun in mɔ guwɛdun bia jɛ kɔc la̱th cuɔ̱ŋ. Cuɔ̱ŋ ɛ thiw. Bia nyinkun diaal kulɛ bä lär kä jɔwdɛ. Mɛ ga̱a̱cnɛ kɛ Junub ɛn te ti pa̱nyɛ ciɛ wee a kɔn tha̱a̱ŋ raar. Kä min thaak kɔn raar ciɛ thiath ɛ buɔ̱m kɛ yio̱w. Ɛ kɔn ɛ wee ni kɔn jɔw wec ɛn te di. Kulɛ nɛy ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny ti guɛcnɛ thil luɔt ba rɔ̱diɛn ta̱th buɔ̱m ɛ määth ɛn gua̱thni kä tɔ̱ bikɛ ben kä kɔn cäkɛ näk ɛ lëët. Jäl kɔn ɛ yuaŋ yuaŋ. Ciɛ mëë wee kɛ ŋuɛ̈nɛ tin diaal ni kɔn. Mɛ canɛ kɛ ka̱m kɛ nɛy tin kɔn te ro̱l buny jiɔ̱ɔ̱n kɛ gaat kɔn ti ŋi̱eec kɛ kɔn gua̱n ni gan. Ba moc kɛ mäc bikɛ a ready mɛ wä ko̱r wä ben ba rɔ̱diɛn gam. Ɛ turu nɔmɔ. Kä ŋa̱c yɛ dee cɛ dee mɛ wä lɔcdun. Ya yɛ guic ciɛ mɛ ŋära mɛ ci yɔ̱ŋ ni ɣän. Naath ɛn ɣöö bia käth kuany bia mä bia gaŋ rɔ̱dun bia ilɛ lät i̱ yɛn. Mä ka̱n ɛ käth kuany kɛ ɣöö banɛ gaat kɔn jiö nɛmɛ. Cäŋ ni ɣaa ji̱, cäŋ ni ɣaa ji̱ mɔ te thi̱n nɔn te ti pa̱nyɛ. Mä ŋa̱c jɛ ta̱a̱ŋ wanɛ ŋuɔ̱t ɛ gäk kädɛ. Te dee mɛ nhök ɛ ɣöö nyuɔ̱ɔ̱rɛ baaŋ ɛ cä rɔɔdɛ mär jɛ dee rɔɔdɛ dhilɛ muɔ̱c mä la̱t kä jɛ. Mi bia yi ma yɛ dee ɣän. Mɛ ta̱a̱ kɛ gaat ti cop kä rɛw diɔ̱k dee rɛw ka̱m jɛ dee kɛl jiö ma̱a̱th biɛ buɔth. Bi la ja̱a̱ mɛ yɛ thii wuɔ̱ɔ̱rɛ bi nɛmɛ wä no̱ŋä. Yɛ rɛw ti wɛɛr. Mɛ ta̱a̱ kɛ nyier dee jiö gɔ̱a̱rɛ. A la wä kuɛn ɛn ira te duec mac dɔm wä te yio̱w ni walɛ. Jɛn tëk in go̱o̱r tëk ɛ jɛn wä kɔn banɛ action banɛ lɛ kuany. Banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ ruɔl tenɛ nɛn tin kɔn in ŋa̱c nɛn wä dee kɔn luäŋ kɛ no̱ŋ mä moth in wanɔ. Mi wanɛ wä gui̱i̱ni kɛn ta̱a̱ mɛ te kɔn thil mɛ kuany nɛmɛ ci wëëkdan bi mɛ thil. Ɛ ba lar kɛ galam. Ɛ wëëk ni naath a ci bär ben Kuoth palnɛ palnɛ gɔaa kɛ ɣöö bɛ jep bɛ bär bɛ kɛ luɔc jɔw yakɛ dee mɛ luɔc jɔw. Kuoth pal ni kɛ ɣöö bɛ yi moc ɣä power bi te buɔ̱m ɣöö bia kulɛ nyieny yɛn ɛ gua̱n tɛɛr ɣöö kula ɣöö bɛ woc ni wanɛ mi woc yɛn ɛ cäŋ ëë kärɛ ni ben. Bia thiec ni guäth in kärɛ ni car ɛn ɣöö Kuoth kɛn ji̱ tɛɛr tɔ ŋuɛn ŋä kɛn tɔ jak nɔ kɛ lɔcdiɛn kɔc kä. Bi lɔcdiɛn kɔc mi wä wee a ben ɛ yio̱ cop ni thok rɛy a yär ɣɛn ɛ gua̱a̱r ciɛ kɔt. Mi wi̱i̱ wee liɛp bɛ kɛ kɛ ɣöö bi Kuoth kɛ luɔc raar rɛy rɛ̈ɛ̈du bi luɔc raar ɛ ko̱r. Ti̱emɛ kɔn ɣöö kɔn täämɛ kɔn ɛldɛrɛ kiɛl kɔn dil dil nath wei. La la̱thkɛ jɛ cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛni. Gua̱a̱th ɛ thiääk nɛ kɔn thi̱n ɛmɛ ti guäth mi tekɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ naath yɛ mëë a na go̱o̱r kä Thudan ma paca. Cakɔ bi nhɔk ɣöö ba wä gaa lueep a kä jiök wiaa wanɛ mɔ kööm mi wiaa wä thek mi bäk bia rɔ̱dun gak. Täämɛ tɛkɛ mi bäŋ ɛ gat kɔn i̱ kɔn i̱ a waŋdan mëë a gat ni a nɛ kɔn pär kɛ ko̱r cäŋ i̱ dhɔr i̱ yɔal i̱ hath bɛrɛ. Mëë yiëë bä rum mi gar. Wanɛ mɔ kä ba̱a̱ri cuɔk luɔc ni jɔk wä duɔth ni ria̱th tɛ ya kual kä kɛ. I̱ wä banɛ yiëë. Nɛy ti mi ka̱c lar ɛ kɛn ɛ wä bikɛ wä cakɛ bi naŋ. Ɛ cuɔ̱ŋ ɛ kic. Mëë nɛn ɛ gaat kɔn jiɛc kɛ kä cu mal ko̱r kɛ kɛ wä kɛ Junub lar ɛ kɛn ɛ wä bikɛ wä. Lar ɛ kɛn ɛ wä bikɛ wä. Ɛ tääm min tekɛ thun ɛ duɔ̱p rɛm ɛ yiër yur. Nuɔ̱ɔ̱r yo̱o̱ ŋɛɛny ŋuɔ̱n nuɔ̱ɔ̱r ti ja̱ waat mi yɛ ya tɔɔr gueth in te nyuur thi̱n bɛ jiɛn thawali. Tuɔɔc yo̱o̱ lar ɛ kɛn ɛ wä bikɛ wä. Ciɛ thil bum mi nɛɛnɛ kɔn kɛn ni thi̱n in te ti pa̱ny ɛ gua̱th ti nyuur thi̱n. Cɛ gɔaa kɛ kɔn. Ɛmäni nɛ kɔn in te kɛl kɛ government te pa̱ny gɔw wɛ kɔn mɛ yɛ mi dee nɛ kɔn miɛ bɛ te ni ram kɛl mi päl. Mɔ guɛy ni kɛ yɛ thil kɛ luɔr ŋuan mɔ te kɛ luɔr te di. Kul gua̱a̱th mɛ yan a te na thin bɛ gɔaa ɣän ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ cam thin kɛ ɣöö ba kɔn kulɛ bɛ luäŋ kɛn. Mi gat wee derɛ ciɛy wee duɔl rɛ ŋuan la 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 wee ko̱r ŋu lem yɛ jɛn mëë dan wanɛ. Kɛ kumɛ cumal mɛ ta̱wä thi̱nɛ bɛl kɛ kɔ ɛni kual ɣä la̱r kɛ kumɛ cumal ɛ lemu raan mi ti̱i̱ kɛ niɛn ɛ wanɔ. Bi rɔ thiëëk ɛ nɛy ni kɔn ciɛ cärɛ mɛ ci cɔl ɛ ni̱n. Ram in ciŋä jäk kä pɛrɛ rɔ kuɛth cärɛ mɛ ci cɔl. Cɛ la rafat. Nyɔk pɛrɛ rɔ kuɛth kɛ jäänä. Kɛ kui̱ mɔ derɛ gɔaa ɣän ɣöö kul gua̱a̱th ɛ ta̱nɛ thi̱n ɛ ci bi wëë ni kɔn banɛ gua̱a̱th ɛ banɛ gaat kɔn nyuɔth ɛ gueth ɛ te mä muɔth ɔ ba te riɛn wä moc ti muɔth muɔth. Mä ciɛ jɛn ɛnɔ kä banɛ ɣɛk cin ka̱n kɔn ɛ tin kɔn ɛ ta̱nɛ rɛy nath tin law nɛ ɣal derɛ gan yɛ lät rɛy a lät rɛ gar ɛ wanɛ mɛ cɛ mɔ. Kömi jiönɛ kɛ nɛnɛ nɛmɛ bia gaŋ ni rɔɔdun gaŋ nɛ ni kɛ. Kɛ ɣöö cikɛ bi li̱w jiäk kɛ lia̱a̱k in jiääk wëë ni kɔn te di pa̱ny kɔn in di guɛy nɛ kɛ. Ba rɔɔdiɛn gaŋ ba rɔ moc dɛ paak bikɛ kään. Wä ma ca kɛ lek kɔn wä thuɔ̱k bakɛ lɛ. Wec mɔ mëë go̱r yɛ mëë dan nɛy tëë kɔn ɛ jiɛc tëë go̱r yɛ kɛn jiɛc kɛ lueeni. Kä jɛn i̱ cop cia wec ɔ. Mi luni mɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛydan mɛ gur kɔn kä lɛɛr canɛ luäŋ kɛ luäŋ kɔn i̱ tin cual i̱ nuäärä banɛ rɔ unite. Banɛ gur ɔ banɛ rɔ ta̱th buɔ̱m. Ci bi pal lɔ kɔn kä rɔadɛ banɛ wi̱c an yuuth mɔ banɛ lɛl. Mɛ rɛ nɛy ti thiääk kɔn ti nhɔk kɔn ɛ wä banɛ nyuur kä kädiɛn banɛ gaat kɔn kam jɛɛr amɔ. Kɛ wä banɛ kɛ luäŋ ni rɔ̱dan. Whether kua Sudan kua wec dɔ̱diɛn kua ya nyuur thi̱n cia la luɔthɔ kä tɛkɛ kaber mi ben kä kɛn ji̱ dhɔaar ɔ go̱o̱r kɛ naath. Kamɛ naath kamɛ muɔc ɛ gaat. Yiëŋ ni ɣöö wëë nääk ni kɛ kiɛ wiɛk ɛ lɛl ɛŋu mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ kä bɛ te riɛn ɣöö moc mäc bɛ te riɛn moc mäc. Bakɛ luäk ni duundɛ wur wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cieth cuɔr. Mɔ nɛnɛ nɛ kɔn dee kɔn i̱ kac dɔɔk te kɛl kɛ ji̱ man pɛth ɔ ɛn ɣöö kä riɛkdan gua̱a̱r ɛn a thuɔ̱k. Kä Kuoth mi dueec kɔn go̱o̱r jɛ bɛ kɔn dueec a ci riɛkdan ca cam bia luäk rɔɔdun cia mal jiɛk. Nɛ dee kɔn mɛ a rɔ wɛl täämɛ dee riɛkdan kä Jinub dee thuɔ̱k. Ni wur cäŋ nɔmɔ cä riac wɛɛ raar cäŋ ëë mäc dee dhok dhok dee naŋ kɛ ŋuan ɔ kɛ naŋ ŋuan ɔ kɛɛl ɔ kɛ. Kɛ wee tɛm mi go̱r Kuothɛ. Mɛ banɛ lar kɔn ni tin kɔn i̱ cual i̱ nuäärä. A jiɛn ɔ nɛn ɛ ta̱nɛ nyuɔn nyuɔn nɛn ɛ wanɛ mɔ. Duŋ Gambɛl ci lɔcdɛ jiääk. Kä jiäk lɔcdɛ kɛ kɔn kɔn i̱ tin kɔn in cual i̱ nuäärä. Kɛ ɣöö nɛn a duɔ̱ɔ̱r bëë yɛn ɛmɛ ca la̱r yɛn duth ɛmɛ duth kɛ na rɛy rɛ̈k kä Gambɛl ɛmɔ lo̱o̱yɛ. Ɛn ɛ lo̱o̱ thi̱n ɛ jɛn ɛ nɛɛnä. Ɛ wä bɛ tuɔɔk. Naath cia rɔ̱dun wä täth buɔ̱m guäth nɛnɛ ɛn ɣöö nɔmɔ bɛ tɛm bi te thi̱n. Ɛn ɔ ca dhal ɛ gɔ̱a̱r rɔ. Biɛ jiök kac ni dɔɔr, jɛ wäk dɔɔr, jɛ ŋa̱c dɔɔr, wä thi̱n bɛ lä ŋi̱ci. Mi wa wee nakä ji̱ bi bɛy ni lɔcdu. Ma luäŋ gɔ̱a̱r ɔ gɔ̱a̱r. Mi a dhal ɛ gɔ̱a̱r biɛ jiök riɛk wä yɛn. Bɛ wec lɛ rä. Marif cual yɛ kä thil ram ma bäk, kuɛ däk lany ciɛ ji̱ ram min cieŋ jɛ kä pɛrɛ rɛ kuɛ ni cɛ däk lany ruac a ta̱th thi̱n ɛ ruac mi di̱i̱t, ɛ ruac mi go̱o̱ri jɔth dan kɔn diaal ɛ wä di̱n ɛ bɛ ruac thi̱n. Ɛn ɣöö mi canɛ wä gueth. Mi te mi diɛn luäk ni rɔ mi te wanɔ canɛ go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ luäk ba wee bi Kuoth kɔn gaŋ. Kuoth cɛ kɔn dee mɛ gaŋ gɛɛr ɣöö banɛ rɔ gaŋ ni kɔn kɛ rɔ̱dan. Kä wëëkdan kärɛ ni thuɔ̱k. Mɛ ca yan ta̱a̱ min te kɔn mi wee ɣän an in jɛn ɛnɛ mɛ te thi̱n ɛn te panyɛ jiɛɛk kɛ kɔn. Nɛy dee ka̱r wɛ kɛ tëër mëëdan cikɛ tɛɛ guɔ̱r ɛn täämɛ kɛnɛ mi̱th yɛn ji̱ nuupɔ. Mi raan dee jiɔp kɛ lɛn dee täämɛ yɛ dee mɛ nhök. Ko̱ cɛ rɔɔdɛ wä jiɛ mi gɔaa.